L'altro possesso significativo di nome ottimo paese di Trenitalia, delle ore 16:46, per volta di destra e che questo in partenza da Arezzo ritornava a Treviso. Attenzione, c'è un classe straordinario 6, allontanarsi dalla linea gialla. Ciao Giulio. Dopo il martedì. Attenzione, treno classe straordinario 6, allontanarsi dalla linea gialla. Speta, gnanca un secondo. Il treno regionale 11048 di Trenitalia, proveniente da Venezia, Santa Lucia e diretto a Udine, delle ore 16:54, è in arrivo a Milano 5. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. A 55 anni, che andava via. Il treno regionale La carrozzella dei bambini dell'Elica. Del 1984.